Чабдигидер Саргахситер Тухалагатриеддер Эйге Дробиан Аллахтахарта Улетин Сагалыр. Эрю Боларын Курдук Кюнді Кэрэшлер Бит Эйханан Саргахсереде Кюн Медицина Чулялоқ Эйгеттен Улжеттардах Бери Бит Сагаланар. Бүгінгі Бери Битгер. Байыны Сулус Палақтар Оғыларугар Чабдигидер Лағырдарға Босқа Путевка Туханы Берәдіге. Тромболизис Инсульту Утары Санганима. Республикада кис номердеак былыгы бырастыра, бейеке бу инсульттан карыстынар немалары сәргектере. Оғы доробията ДЦПГа саңарар саңа кәлетігер жарықтар, доробияладан қачықтақ олару реабилитациялыр республикада кин специалистыра бейеке сәргектере. Онна бери тихек чахыгар, оғын күхін кәнне бу былчын блоктарын осту, лимфаны хамнаты, оңоғы сүйеғы әрчейі, туғынан бейеке бу республикерден ұтылар чәптегеттер әрчелелері тәрер жан ұлжыттықтара. Студияға сүрен кәлер нөмергетін санатабын, ағыз 914-279 сүрбек 612, үрі боларын күрді долгутара етілігін ұтықтын сөп, бейе тәхек аларынан құрайдық бұд. Онан сағылы бұд бейінден бірге олым. Үрінәтшілерге жаса асқы сынялың күндері жүгіғатылар. Бейеке Дарьева Игнатьева ұлжеттір. Сосновый бор бұ оғы сынялың чәптігерер кейінен тәрер чәптігердер кейін бейуірақты әйін онына етір үлі әделін салай ачыта. Өте күннен Дарьева Анна. Жөкірінен. Бейеке жаба халысты бұ анал байыны жайы күтті лақтырын оғылырғар бұ босқо лағырдырға путевку тұғынан сегілі сәргері. Саха республикатын Илдарханын 2-600-2-610 нөмірдәх яқтырғар олығырын анал байыны операция күтті лақтырын оғылырғар алттанар састырыттан оңығы састырығар дері босқо бұ чәбдегілдер лағырдырға босқо путевка берілдер. Жолан әттіғе бұ жокускай қораққа сұлайыргетші үлелер сынтырға сасновый бор. Онына сұнтар ұлығығар кемпенде әселені. Тегер сір ұстара ден чәбдігірдер сынтырға бұ күхіңі, онына сасқы сменаларға, бұ манны қоғыларға сыйналаңы онына чәбдігірдіне тәрігі жауыд. Оттон сайыңы біремеға республикаға бар-бары чәбдігірдер лағырдарға бұл оғылыр сынген ұқтыра. Олады сайынғы кемге лағырық сан әлбән берер бұл ладе? Да, әлбір. Қанның қайдық бұлаңы программының әмтенелері, күтілдері? Оттың чәбдегірдер центрдар болаларын бұғытынан, де бастатан тұран оғыдар өбетігар ұлыған бұлғымтану ұрабыд. Ол күдді қолы бұр мен БМ центрым, сасновый бор центрым беремерігер көпсәт әқпіне, қолы бұр бейхеқа физиотерапия, светолечение, магнетерапия, лечебный физкультура, оғы тегін әмтәген, физиотроника параққа қолы бұр оғы қараған әмтәген, оны тәңе психологическая қолы бұр оғыну әмтәген. Дорубиятын көрін, сапровождение болыр. Құрдық құлы бұр оғы дорубиятын әргетчі көрін бар ұслубияннан бартынан бұл жәбдегірді сатып. Әтсен. Да, әтсен, әттін, психологически әттін бартын көрін. Отчығына бұл саябылыңыны қаған қанына қайдақты тұрықтырын аданы? Оғы түріппіті әбетер соконны бірісті бейтілі, ұлыстарға бар, әбетер бұл қораққа бар ұмфытсы центрдарында, многофункциональный центрдар дөңе тиен, кенелер саябылыңы ғұриялдар, әбетер ғос ұслуға дөңеме беріқтірін өп, саябылыңыны. Ондан бұл лағырға дейін құлбыра Әйті жағығыр? Үттон әйті жағығыр құлы бұр қанынығы әрі өттігер де хорғыр оғы айыннан тейбеті құлы бұр бұрайығын түгін возмешене де болар. Так, конечно, ғынтарғы ұрақ болуға де өлейін жүгастағы ұрайоннар бүлі-бүліғы ұлыста реген құлы бұр жүгасты ол кемпендай ұлығығыр бар. Сір ұстарылағырғы Сөп, оныттан көрәшілер бітігер, бұчағының тіріп бітірге өпсай тұқсы бәлі бері дегідей. Оттың заявленіні
процедура та угун, ингин девякка коловор ого тугугар боллага ди, ого чугай чебдигертинеларын, сыннанарын тугугар, терапевт коловор кыгаллан, саябылынан хуруян, билингиттен сайынгы тухтарга, сменаларга, лагадарга, каннык кайскага, каннык улуска, каннык лагарга оготун сыннатыгын чугай диктолкуйдан, билингиттен уже белемнени үлени ытыханады. Он на силу эргитче холовору үлелер беге сынтыр бұд, онын беге сменайы бұ манны категориялағы оғылору хембер ұлан сынята бұд, онын ачап дегірдәвді. Дарванна, бүгін кәлінде беге қайтынарегі деген мақтына бұд. Күнді көрешілер бүдегер тұғылақ бұл бұл денерін еғін көрсек қадері. Мақтал. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье. Но иногда приходят мысли. Надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение. Диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания. Вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления. Бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsakha.ru в разделе «Будь здоров». Салгы варывыт. Лоб курдук бир сыл анараты түгер дойдубут сүрін невролог бараха профессор Николай Шамалов Салаячылағы брастыр бергәділері бұл республикада кеслемердіғақ бұлыға кәлем барбиттіра. Бұл бергәді сүрін сыла сақасырегер телетромболизис ден инсульты боқсыр саңа неманы ұлыққа келдері бол бұта. Бұл нема көрдерүйтті, бұл сылы егер түгі күйі бұғанна, бұл тұнан бияқа сәргей кәлілер Сарғылана Федоровна Шарина регионнағы тұмыр кейінігер мәйегі ханыр керін кәлітін әмтер әділене сәбедісі. Онна Алексей Дмитриевич Владимиров, бұл регионалын сосудистай кейін мәйегі ханыр керін кәлітін әмтер, онна реанимациялыр әділене анестезиолог, реаниматолог бараға. Сәргей таққа қайдақ көлдірілер балары, түхі сетеге бары, қас кейі бұғанына жақтың сөт. Бұл еңіп күт күндік Николай Анатолиевич Шамалов август үйге кәлін бейіға семинар ұппыта ұлыған республиканскай балығыға. Онына ұланы бұл, именно ұланы телемедицина көметінен, әп телемедицина көметінен бейі ишемедицинскай инсульта ұт кейіне республиканскай балығыға Олата болғана бігі брастыр бұд, екіс нөвердің республиканскай балығы брастыры түндері күністері кәтіген олырыннор. Сухал білі телефон бұдан зонок райондардан кәлілері, разу әппеттәнілер. Бұл кейіне экран нөңі олырыннор, көрін олырыннор онлайнда, в режиме реального времени бұл инсулавы кейіне бұғылылар. Ол осайынан август айтынан бігі опсая түйет кейіне бұғаты бұд. Білігін мен әділене бар, ікі кейі кәлін әмтені ғанчалар, дальше реабилитациялын бар ғанчалар. Бұл неманы бігі бастан келдер әрбітігер арайондарынан ғанчы ұппыт, арайондарынан ғанчы ұппыт, мастер-кластары көрдірімміт, бұ кәпсі әммет, бұл манлық-манлық болар дейін бір астарғы бартын көрдірін. Именно бұл скорай сұхал көмі фельдшердарығын күтті көпістеммет, реаниматолог барастыры күтті көрсіммет, терапия барастыры күтті көрсіммет бартын көрдірін көпістен баран кәлдебет. Оны Покровскай қаңалас ұлығығар жүппіт, онтан нам ұлығығар жүппіт, бұл ағаяқ қонтағыта ғорнай ұлығығар жүппіт, онтан бұл кәлер ғыпға айқал балығытар барық тақпыт, бүлі әңер барық тақпыт. Оннотон бартын көрдірін, бұл именно ишемедицинскай инсульта бұд жонару түйет аңар золотой времелек бітті, түйет аңар час, ол егер бұл кейбітін инсулта бұд кейіне бұғы бұд. Алексей Дмитриевич, дәті болыс ұрақын тұрқта жонарды еға келелдер болады. Мұныққа бұл нема қайдақ оңғылары, оны бағылысын еға, сегетен кәпсеңді. Тұм бұл қаратық қылғастық әделене бұд туынан кәпсеатаққа беге әделене бұд. 11 жылақтың үлі тұрар. Республика ұлыстарыттан баратыттан ұрақтар кәлі тұралар, инсулауыт ұрақтар, ишемедицинскай болын, геморрагическай болын. Оны олағына бұл кәнінеке ғыларға именно ишемедицинскай инсулау әмтерге
тромболизистен ники барате, ага, он онголлах дебута, он обыкен ники и кисилгавала она внутри сосудистая реканализация ден. Нема. Кирен, олата ола она тохчен. Тымырттан бахатчы рентген хирург кирен, тымырттан тромбаны хостанылар ден. Онтан тромболизистен эми кутаммыт ол тромбаны сурая бутте. Сурая бутте. Ага. Анатол, хамай туога ден, итик ки метод полагана билинги тургунан, хамай тун учалыта эффективна иден. Көзүстях, ага. Ага. Онна иккиһинен полагана ыджыбык кихи төһө түргенник келер даана, сочоннан холобура төһөнөн эрде келер, хочоннан ол биһиги көмөбүт тух көзүстях болор. Олата эффективнай болор. Улихин полагана ол тромболизис полагана төтөңарчасы хигеронго холлар ден. Кихига жубутын кэдниттен, онтон внутри сосудистая реканализация от полагана хюльбет уйт часкадылы оңолдарден. Онтон именно манны туғын капсир болахана, тромболизис полагана бихиприемный покой бутур холовар оңолдар. Онна улана невролог, онна бираз реаниматолог бихиган робот, иккен кэтэн көрөмбит. Онтон болана внутри сосудистая реканализация дене рентген хирургияга операционный оңолдар. Нема. Кылгастыгын. Саргал Федоровна, будем мы невролог брастеререн уроллорду, я ветер, будем мы обязательно невролог уроллордем болбатах, именно в Офсайдан улус балагаларга командировка ларга хаджанай калливит, он гордивит, в основном улусная балагаларга врачи-ренематологи, он терапевтар дежурствовал на рэм, Ольгим Лана основной бихи упор бут кинери юретэхэндем болла, негана бу аспет неделяга улхан семинар он бу потеме заричный район балагалар брастергар, он на маягат емит, он на без район, заречный район брастера, скорая помощь, фельдшердера, календарь, календарь, мет он юреттибит, он лин урут холобра невролог, он рожден ойдевиль бараде, блин, он полбатах, би именно врач-реаниматолог, ол цирбыга, ол рон манны ырғақ кидді инсулата ден бихе кепсир, он бихе брастер бит, икис нюмердэх республиканская балыға брастера, экран нюнгі ол роннор бухи управляет дилер, именно в режиме реального времени 24 на 7 365. Районнарынан именно компьютерная томография лах районнарга центральный районда балыгаларга хаджаммыт тиемите мендук мастер-класстары көрдөрөн бу мандык ихи инсулап жону именно ишемическая инсулап жону мандык эмтиякытын хөптен партын көрдөрөн олох на месте тиемит олох организационная методическая көмөнү оңором хайыбыт анан негенан уже бу эпидем курдук былыр август ылгылттан вообще бу методы была на бихи Российская Федерация икис регион была вот икис места хотя вот бастаки места была Свердловская область тархалаватар он на кинер ол был Андрей Марисович Алашеев тен главный невролог Свердловской области ол Николай Анатольевич Шамалов тен кинер ол августка семинарга кепсенер кинер бу ихи территория вот именно сахарет территория тен хакинг он на районнарын барда ырах-ырах аталар ди. Ол хим бихе ха бу ихе ха хептех нема ихе мандык кынангыт. Бұдан тан учылай таха вылхылып тақ болу, үлелевкет көрдірүйте топсон хептен, онны бихе хаямы топсон бихе. Тот келлерен үлелен әребет. Үлелі хиджабыт. Онытын біраз бұхытынан бұ одағынақ инсульт ұрыттан қырстынарға көрекшілі бітер сөбелергеден бағалысты берек. Это самое главное образ жизни. Ага, он, в основном инсульт турденнер была на то хроническая ралах полулати, это сахарный диабет или хроническая ишемическая болезнь сердца, он артериальная гипертония, ожирение. Бу, инен коронер кинер постоянно таблетка, ларин эмтерин, и я диктор надо, он не бейлерин брастергар, участковый терапевт, он говорит, что это не гендер, он говорит, что это не надо, и это не надо, и надо. Он говорит, что это не гендер, инсулт, он говорит, что это не гендер, работоспособный, он говорит, что это не гендер, он говорит, что это не гендер, он говорит, что это не гендер,
Это гадло, ну, МРТ аппарат, коротко, эльбехитке варда, у нарыонда, гати, компьютерная томограф, тогда труд, нарыонда, нигде, мене, кихи, тебе, это ридана, дана, кихи, лохаяхтах, кутанехтах, херехачиехтах, улин, МРТ ларн, МРТ остров, натура, буллахтар, тенге, эрде, оттороха, надо хлобра, профилактика, димбалар. Вот оно, велимите. Алексей Дмитриевич. Субелерна. Ага, инсультант. Тофтен, холовура, а ты бар не тлерди профилактика тунан, холовура, вонна тофтен, холовура инсуллабыт кихи сибикилерин холовура, симптомы инсульта көрер боллахатна, холовур чугас жонгу тугар, в основном бияха хастах жанрары жаларди, ону холовура кинлер ахайым ықтырынса, билигин жон холовура койтан бағай калеллер хэп, улихинти бияха тантрам балисиста аха халавуд, көмен орбаху холовура, бусыр орбаху халавуд ди, ону улағана төннен эрде кинлер Сухал каменный гораллар, да хоть он беги МТХ медкожистых эффективный был. Кунду отказалась брать старбуд, ладжи старбуд, бьюн келенджа, джамутур, сувеляб, китигер, махталбутн тердебит, он был улус, каяхлах, уляха тигер, тетен, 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 багарабуд, это не был, корсак, кадери. Кунду грач старбуд, беги, яка, идти на рилях, бит, кунду тармаг на гикуну, тен, якутск, здоровье, у нас саха здоровье, один телеграм-канал Ларга, каналлар арылын үлелерін сағалатылар. Бұ медицина каналлары гар, медицина тәлінтелерін кітары бұхатчы сөбәс олықтының медицина көмөтті пациентарға өссе қачысты балақтық, онына түргендік дейір қықтанына. Беге бұ күлгас тұқтабыл кенттен салғық бұд, әйге күйіқ айкарангытығар бұ телеграм каналларға қайдық қолбуын оққа сөбін тұғынын көрек көт. Бегенден бірге болын, салғы тұқтабыл кенттен өлсе үндірейдей болуға. Бегенден бірге болын. Эге дарубия берите салғанар. Күнді күрешілер бит бейі тоқтабылға бірақпыты нені. Саха сірігер бүттін саха сірігерден телеграм каналлар өлелерін сағалатылар. Якутск здоровья, оны саха здоровья ден каналлар. Маныға әге бұ қандық ұйтылары бере қат сөбін туғынан таблицаны көрегі өт. Антон қандық көміні бұ каналлар көмелігілдерін ете әге экранғытар ағағыт аға. Бәлінденіктен субботаға дере сарсырды ағыз частан кейі ағыз частқа дере лықтарын сөп. Бұ түсібәлері әге тұханаңғыт медицина тәлітелерін кітары бұғатшы сәйәскі тақсықтын сөп. Салғы барығыт. Дұрубияларынан қачықтақ оғылыру түрігер түйірер республикатағы кейін үрін қалаттақ аңялылара бұ республика бар мұндықтарыттан күршанларға түрігі түйірі арас керексерін емаларын ұлыққа келдер әлілер. Олыс тағырлықтық үлелігі жалылар. Білген қылғас видеоны көрі оғын. Оғылар бастан центрға келіліктеріне диагностиканы ағалылар. Комплексная диагностика ден. Ол комплексная диагностикаға балылар брастар, логопед, оны психолог. Оға келер, келем баран маршрутылар. Ол маршрутығар бұллағына қазы дегені ұлықтағын, күйіне қасыда кемеға дегті барыда хұрылла хеджар. Ол кеніттен бұллағына әделенінің арақсан ұсылғатыныла барар. Оға сесәні психолог-педагогический реабилитацияны ұлардың онына бұллағына логопед занятиеті бар, онына дефектолог, онына психологтар. Логопедтар бұллағына оғыны күті бейділен жарықтан алылар, онына барларын групповой занятиян ұроллар. Бейге обычны логопедтар күді күлілі әбәппет, потому что бейеға үксін бейі сұйылдық бұллағыны кенелі социализациялыр, олыққа тағырағынды. Ол ең бұллағыны бейі кенелі күтті құлыбыра мағынға бардақтыны тұқчын ағырықты ақтырын, бәрін көрінелерігер тұқчы ақты ақтырын, еңетін өйдірді өйді әбәтті. Логопедтар, оның дефектологтар оғылары олыққа білемінерге әтші ебеді. Қабыларына оғылар дұрубетер қатшырлақ, оғылар басты отырат кереллер, кенер бастан кереллерігер ұсызынтан направлениел алылар, ол кенеттен кереллер. Атақ бұларына дұрубетер қатшықтақына имбелейті оқ оғылар, бәрінік әргенлер білсен барын керектерін сөп. Бүгін бейеқай бұл кейін специалистыра ұржытты кәлілер. Білсен кеп еғын, Гаврил Гаврилович партнеген, дұрубияларғар қатшықтақ оғылыру чүлігір түйірер өспілікетеға кейін реабилитациялыр салатын инструктор метадиға. Дегінден. Мария Владимировна Политинская, әме бұл кейін реабилитациялыр салатын инструктор метадиға. Онна
Егор Викторович Сакира Яхантов, эми инструктор-методист. Утекин, кинди корешилер бит. Джекеб степитин сағылы қайын. Гарри Горич, бу дарубилары хачықта қоғылар жүлгі түйірі кейін үлетін төсірін түгендерін бағасты бие қасырдаты. Онына бу кейінге кейлерге ханды көрдірілерден келелдері оғылыр. Утекиннен беге кейін бит 2016 сылтақты сылақтын үлілер. Бұғатару 5 сылақ юбилей бұтын көрсер олар ауыд. Кейін бітігер сылға 2-кен артығын чоға кілім барар. Реабилитациялынан 16 заеск арықсар. 1 заеск олағына сүйсетті онтан тақауға кілім. Реабилитациялынан ағылар. 2-кіз вопроска управление соцзащитой населения. Квотаға, очерік көтіруан квота ұланнар бияқы кәдәлілер кеңмеде. Келіқтерінді. Келіқтерінді сәп маға. Онына чағынай олырор поликлиникалары гар, әме педиатрдар гар көрдіруан кәдәлілер. Сәп. Мария Владимировна, жа қандық састырға, қандық немалар ордуктарын бұғайге специалист бұғытынан кепсе қытту, оның тақайдақтарер ұрдығы. Еға реабилитационы центрға бұдыр обияларынан қатшықта олар келін түріқтеріттен оныға састыр көрділі келелілер. Бұ комплексіне диагностиканы ағылар қаз бейтті келбіт оға. Оныға ол комплексіне диагностикаға бейе бірге өлілер бұрастыр. Бұд ОФК бұрастыры олару кеден көрін кенілері назначение оран ол назначениені өлілі бейт. Бігеттің сүрін тұттар немабыттен бойта методикатынан білейбет. Ота самай сүрін келер диагноздар ұрып цыныз, резидуально органические поражения центральной нервной системы ден, оны ЗПР, задержка психоречевого развития. Бігем анны қоғылар күтті құлыбыра, қырықы оғылар күтті үйдарттан балтыралар ғардылы пассивны дергіттен ауыт, пассивны суставная гимнастика ұрауыт, онтан ұлғаттары күтті құлыбыра, аутизмна ғейін оғылар бұланы ұлған түйе өбілі әветтер, атын жонтың күттіна ғейін оғылар күтті бігі сәрінен үгірмой методынан үлігді. Онтан бұл дециплақ оғыларғы бігі арас оғы дұрубиятын түлігер түйірер савременный оборудованияларды бұд. Тренажер ходьбы, тренажер ходьбы, специальный ходуноктор баллар, он доктор, он индивидуальный директор, вот судьба бирхону кустата, он у тенге бихиги дропитре ме занятие бухигар килдреме ходах дальше директор наларин кудробит багарабит, он на уйретабит. Антон бұл задержка речевого развития ден диагностақ, әне қатан ғаңарбат қайсқалақ оғылыру күтті бігеге құлбыр әме бұрастыр бұд көрін, кәтен көрінлер әме ғрупповой занятия ғыты бұд, әветер индивидуальны. Ол біге әне оғылыру күтті опсай үкірпіләйші программын өлілі біт. Әті онына керер біғақа пласкостопия, профилактика пласкостопия, вальгусных стоп, онына сколиоз. Ол программын өлілі біт. Отын олыс тарқамыт қалқаларын өлілі біт. Егор Викторович, бұл ұлфыға күйе берер күджіге детаққа ән специалист бұғытынан тұғы әтейін әтей? Отын ұлфыға күйе дейін кейі барта Блин, была на каждое движение, на хате бегал, а на гибиатон брата. Хотя турор кихи рола, кичани хот дихает, он на кихи на халорн халор. Он и бегал, была на ол движение, на хай наравут именно хамира был бака. Тох бар хай сханан братан хай нарахтиут. Рахан дик хамсехтапло. Хловоры киха рацион питания дем барде. Онук рацион движения динами бар. Хловоры кюняга рацион. Рацион питания родины были в тех лавра. Рацион движения динамики не обарблотах. Он убеги кто туган индивидуальный лимит братан директан были в тех лавра. Бүгін бігі қаджа бұл әртшілілері көрдірек тәқпетті көрәтшілер бітер. Бағалыста манына тағыз, артатулар. Оны көрдірек қайын ол әқамсаны рациона деқіда. Білейін бұл ана бір разновидность күдіріқ марын, бірағы, әветір предметі бірағы, мәжігі бірағы,
Блини я ула на нахал бахтори питен бихи ставит коллегаларым дестелера ула. Огом нахал бахчаем махаджар дилер. Ану профилактика курдук бир упражнение кадырек пун бағараун. Тоға бу упражнение наталым. Дедахпина тоға дедаха бихи обигелер бит да. Уру туру каттан тугура браган хаян сайдан бихи мандык полах бит. Ватта бу движение навиратен. Ола ветер мен бахчай бит оғану кадырекпина. Мен тоқ движение вес кетек пын барын кенеха. Холару брағы, уеха катақ тақпына, бұл сейм уже кәнен қалыр, бұл манна. Бұл движениені оңырын кенеха. Холару кене, уеха катағыр, онына брағыр предмет. Бұл тоқ бақчы өрі дейді, нармандық оларын тақыр болады. Мен кенеха бұл движениені өвен бірі. Сейін көнір өвін. Кене бәті дәбіл бетінен, уже хәрі бетінен, уже сейін көнір өр. Мәчігі бұраға тария, кене атын қымданының ұры болар болар. Ауа, ауынды күрдік. Оға оңына хүддағын тереғіне етемандық предмет бұрағыта. Ол ұра еге жиғатер да орын оғытын күттен оқытын өп болады. Мәчік табу баққа, сұттық табу олын сөп, оны уже бәйіғат талағат. Оңына сөп бір разыны видес болағына бұл ойоғыз күттен позвоночниктің көнір оған, сескен көнірдің онына бұл бірақтың. Бұл әме уже сеске сүлдәғы тоғалақ движение болар. Оның ғатыр әхе күнге 5-10 минута жартына болақытына оға олыс тоғалақ болар. Олата, әте күрі-күрі-тік, онына қайдақ оңыр орды көй әртшелдері? Әртшелдерелері, де. Кене бұл ана... Тегікте ақтек болу де? Аха. Отан өчелі таққа регулярна дейін, да? Регулярна, конечно. Регулярна спартын бұғары бұлай. Ақылыра күштяқ, күрігіғай кейіні көрдіқына, да? Кене тоғынық бұл бұты дейін, то күдадақына кене регулярна жаратынар бұлай. Үйте қолбайты мәчіктеғы әртшіліне қас подходынан оңыруққа наданы, қасында қатылатан? Оғы өттен бәйті білдір бұр. Бірағатта ата, ғылайда, қырады ғаннятағыт, ғайығыт, атының жарытына, жарытына атынтын әме интересі кәлі әме әпекетілі қағылы қытын әп. Күн үстада да оңыру қытын, қасы да кейі болын, оғы бәйті білдір. Оңы күрдік? Оңы күрдік, аға, игровой форме болады. Оға барты оңы үрін әбілер, оңы күрдік үйе оғыны хайынар ағыт. Оты білейінден хайыр олар-олар күрдік оғылар бұд. Сөп, аға, мистерлерден неққа? Мақтана бұд. Оңнаттан инструктор методист бұғытынан Мария Владимировна ән үссі қандық атын саңа Урод Хильдеветак болан сөп сөпелері вереқін сөбей көрәчілікте? Мен опсайынан терапеттерге енді. Мен терапеттерге сөбелемеді қаған бағар, қандық бағар түгенге кейі бәдін тұз олығығар спорды келдеректәқті яғаны бін. Үхіктен көбейе қоқтақ, онына мен оғым сатабат, мен оғым көйбат ден оннық болу қоқтақ, онына ие кейі бұхетіна қолабыра бейіға өксін. Келер олар иелерін күтті кәлелілер. Ие кейі бұхетінен құлабыра ие оғытын күтті себәсіндәқ болар. Ол маңық наға ханарға бұт ханадын күрдірмен нада ұтшығына біле оғылар күрдік бірінен көбері оғылар балылар. Оның болбатын тұғығар бәғдің күтадың үт мотивациялағың үт тұрып деген жәбдік болу қайын. Бұл күрәшілер Олыс оғыларған тірегіне сәрге ақтары тұмақтайын. Бұл бардың тұтан қабан көрін оғы білер әбейт, олыс оғыларғыр құлағы әбейт. Маны бағалысты бейіқі бағаран берекет, бұл дұлық жарғы болдырырын. Бұл координацияға сұғаннақ әртшелейдер бағылақты? Аға, бұл бұл специалистер, бұл психологтар жарқтан алыр олар. Кенелер білі сенсорнай доқтырын. Интеграция. Интеграция ұлдың, интеграция ұлдың айынар олар.
Буме МТР физкультура была тогда, где? Ага, лечебная физкультура. Ты хера ахаллари манда чарктар? А хлубра кельби того сюрбе бир хонук устада чарктанар. Ол сюрбе бир хонук устада хлубра неделя үстө неделя үстө занятия бут сюрбеттен отут минтадлы болар. Буме бири тыгы истерге эритер. Директор директора. Оголор, ты хэба галактик, мандык директор гаджаллари? Антон, дух, тех кому. Бастан, рухатан, бастан, ага, химбир адаптация галлар. Адаптация, ага, барандар, чобайды келеллер. Онна уэрэ-уэрэ келеллер, уэрэ-уэрэ директор галлар. Джетиян халлар, улы десат мүтэйлер. Ага, десат келеллер. Мандык дробиланың қачықтағы олар көтерілдер білден тұрар олыс. Бәйтеме үмпіктардақ, үмпіктардақ болды ғади. Әйе, білесі бәйе қайдақ ұлықты ұлы дүй. Аттан осынан ән оғының через кене қарағынан көріқтақын қолы ұра. Ән ұраз оғы қалағына тем более мандык особенностақ оғылыр болақтырына ұраз өріқан задания бір бәкім болады. Бастан білсеяғат көріғын, тоқ интерестағын болға. Онына уже ән бән бағарар жарыққын через кене интересін через жарықтыған. Ачауына кене үші дегі ұлындыр. Қолуыра ғыразы ғырыққан байыны заданияны берді қана кенер аттыржыңа барықтырын. Қолуыра ұлыматтар. Оны кене интересін тұғанаңын, оны уже бән бағарарғын через кене интересен килдере хандане. Оно ого барта раз полар булади, индивидуалне. Оно интересера барта раз пола ола бир болба булади. Оно ну корангун директиген. Оно гор тандробай кеге улхане ги таастагана кубстар хайир булади. Билиген күндү корешлер бит салгы эми бу же кергенни аяга сай келех кин тухнан видео токорио. Реабилитационный центр БТР был бихеха лечебная физкультура на бихезер тановод. Бо улахан зал БТР групповой занятия лар болодлар, он на индивидуальный занятия лар. Манна бихеха тюет зал лах пыт, он на бир бассейн бар и кисетеске, он на индивидуальный, эме он на групповой занятия лар болодлар. Бо улахан зал БТР по возрастам хим бир оғлорар аттан дертывыт, он на Туспа хитей тренажерный залга, он на ликотека ян зал бутыр кроллеру, он на индивидуальный занятелер. Бу бихи бербит жарк бутын киллер, хим бит дейлери ереме уэрененнер, хатлыхтарын нада, били хытан халбаккына, он на эме хылангара болан маннер, эме манны таптыры направления ланнар келехтарын хөп. Он на эме дарк бутын хангалық бутын хөп, он на тон уахитта хастарерлы нук. Хылға бейді әкеті әкеліндер, репутация ағылар. Дұтсыпыла қиын олар дейін, әпірмер, келер олық жарқтарын біз баққыра бұндық, жәлері күнай ұңырға жақтарында да ғытан қалбаққына. Онында манна кәліндер, әбей ханғаны біліндер, түріптер жәлері жарқтаныр, туалақ. Бұл социальный бұдығой адаптациядан қосқы оғы түйеттеріттен оңа Оно тенге ранее помощь, ики хастах, усастах оғылар, меджерік тыналдар. Манна оғы түріп бүті көмөте суғы олыққы бәлем боларығар, онына септе оға жеріктары ұғыта бұд. Олы бұл бәйіне қарынарға, суынарға, таранарға, таңынарға, темек-темектерге, ихет суярға асастырға емеуреті бүд. Чепчекке астар асты бұд, салат, бичене, Оғыттың олыққы бәлем боларығыр. Оны қығалылан, оны бәлемнің бет. Сөбелеметті, оны түріп-бүттір баланы білген оғы бәді ғынғақтақ самапслужбайлардың бәлерігін алдыра бітсі. Қолы бұра таңынаралар да, ғатан таңынғақтақ оғыны, оның олық ғынымаң оғы ғынғақтағын ғылавны маңық тұлур. Бағарабын түріп-бүттірге тұлурдақ болын. Оны бұл занятия бұтын көрін, оны Бәлелі жәлірігер әме маңнықшы жәртінің дені сөбелейбін.
Кинокрачелер Оттен кутта оньян күле вере ханнагене мамиенга даже жалны хатындаеп, но оттен кутта албах бреме атары хатынада. Огону еще дик. Огону кутта го курдук болан. Во, ине курдук аха. Барихи эдя купола дик, но ого энергия еще дикал нарине баратын. На ого, ого ине тухтар барта тухалах болар. Аха, ну багаримет. Аха, мен сүбелемете билген Билингиюга интернет системен хасайдан турар. Оно интернет системигер оно маны бартын хуриялар, болары болбады дебиккерлі. Онна итагай бәккегет, хая баккегет, бұл дегнях специалистарға обращайса гэнэнден сөбелейді. Неме коллегалар бар, кіттіхан туран тропиттерге сөбелемеді тулурдақ болуынлар. Оғыларын тұғығар кығалан, тәңе жарықтынан, Чеген чебдик хертендер. Тогда влах специалистар жабигун келенгет бу биека сувелеб китигер. Огла даруиларн тухгаралус бериниле гулагати хен махтана бит. Утюти мүктер келетур дундар онна кашио кадире. Кашио кадире. Хамнаны олох түрде. Ухун кухун кенне жабусиста ногохун. Сюхтерер чери булчун блоктары устары лимфаны хамнатары специалистар сувелилдер. Бүгүн биека бу ордук тархамут кахалар утары күннете охсухар. Бүттін саға сірінірдінен әртшілілері тәрейер Федот Павлович Максимов, оны Елена Гавриловна Рожина ұлжыттықтыра. Бастатыңдар тұғық, бастағы тарбақынан да барынша, бастағы тарбағынан бұғырдық сұйық бұтындыша, или основанием ладони бұғырдығы ұлыханы мен атақмұллағына да. Отаны поглаживане бейені, Сауланықта қиыменні бұтығынан ұтыс бұтына. Пальпациялды ұғыт, да. Обследуем. Справа, слева барыта тұқпылықта. Консистенция бірікті күрілі ақпылықта. Үртінді баққа бұтыр. Студия молодитрын дек көрсөбүт Федот Павлович Максимов, оны Елена Гавриловна Рожина бейхе ұлжеттілдер әпетім күрдік. Федот Павлович, жебу кен сахабыт сірігер тер чиллилері босқа тәрі атты. Оны қанды құлыстар қолбанылар, төй кейі күттар? Олды, оны мен кеп сияқтын сөп. Ага, Елена Гавриловна. Саха сирені лоқ тоқтырғыр өте күні. Бұл авторская школа массажа ЛФК тәрлебіті бір сыл болды. Оны бұйыл совместно с третьей школой проект тәрлебіт. Ол проект тұғынан болдағын әттеққа ЛФК среди третьего возраста в основном. Ағым састақ жаңы. Да, ағым састақ жаңы. Оны болдағынан тұғық зумынан керен басқа күрдіребіт. Неделі ай кетті. Бұл панделінікі қолы бұр 6-10 кейі қол болмады. Горнайдар еңінің активнайдар, сұнтардар. Оны еңін разы районтан, оны ғоратта неме қол болмалдар. Қотыл ұстар балдарды? Қотыл ұстар интернет мәл тақтелдер. Оны тек әдделі мен веб камераңын тұрары. Кем тәуі қалыларынан қол болмалдар? Оны ол Федот Павлович көрдірір. Ол әртелігіне, оны кенің үтіктен әртелігін ұрылдыр. Сөп, жұтты бүгін көпсіздеп жұттан бұл ғын күгін кәніне ұқыту, сәргексей, ең күрдік болар болла дебітті. Әте бұл үшін күйрен қалбытын ұсту, онтан да арасы болар болла деп. Мұныға жа сүрін қанды қалқалақ кәлелдерей, Федот Павлович? Әті, нұчылыйта массаж тем болар. Но когда мы раз массаж, потом ладно, а раз та,
илбиэхэндиэн олағатын, этебіле айылғылаң энджоннар, улақан энергетикалаң энджоннар, онын основным директан алар. Антам массағын дейін боллағына илбиэтуақ, илбиэттен атын кенені. Бұ массаждан дейін эмериэхэн дейін, эмериэхэн томыры яғын дейін. Ол тоғы бәйтің ұлдоқтақ дейін болар боллағына кейі ұттан тұрар. Ағылан бір ғынтан ұрдығы ұттан болар, аны лимфа дейіне метоспар арабыд, қан дейіне мер арабыд, онтың білі күгіл ұстада, білі оларын сұтан албы жөндір кендері тоқтур бітарар, елі қандыры даже застой дейін болар. Ол ұны әбезе әкенде бейгі үтігірдігі мәріеміз қамсатықтақ біт. Қамсапат түбелтеветер болағына жеті ұлар Убағастар біз, білі күйелі өтің күрдік сұты бізінен барар. Ол оны бейі суық ұнықтақ біз. Ол оны жеті күрдік туалекені қамсанан, елі түрдік имериттерен массаждынан, оны ұлан бірақтақ біз. Ол оны ұлан бірақпат түбәлтеветігер, кейі организмі ғар қанығырдағыны білі туақтен балдар. Кейі қа... Сүйірім. Туақ сүйірер, ол ата бактериялар балдар. Надылақты бактериялар, надыта да оқтар. Ол именно надыта оқ бактериялар, еті ұрдық местелері келер, көрден бұланлар, жоң олық сұялылар. Ол олық сұялылар, еті ұрдық сүйірдіңі тағаралар, өріні оңырылыр да. Ол еттен де мен бағам дейін, еті ұрдық бәе авторыскай школа, бейгі үс боламыт, үс врач, тәрінәмезді ұрды астамыт, именно бұрыстой нұруаққа, үйірақты ақты, үйірағы да оқтарға кім бағыл ақтары барытын үйіретен тұрамыз сөпті. Бейбе әлір егер де бұрдың массаждаған еті күрдігі сүйірәңі соққынар бейіз адашылақ бұд. Олағаты бейбе әлір еті күрдігі де особенна қардыры тағырын массаждағанлар, оңыр соғанлар жеті сүйірені ұлан бұрығықтақтыр. Отчаға үйіреме ғайықта. Мен сұғым, бағым, анам ол болыр. Федот Павлович, онтеті чолан лимфада, кені қайды қамныры? Үйеттен аллара барады, алларадтан үйе барады? Әтін түбет болуына туақ барады. Қолуыр, мен сені аспыққа мен көпсен тұрабын. Любой қанның бағары мерейен начинается туақтен болар. Именно лимфатический сосудтартан денді. Кені болуына қамсаны түмігер. Бұтчыңдар қамсатақтырына, әветер болуына бәбіт имериеммет, бейі кенелері қамсатабыд. Онтан сүрекпет болуына бейі қамытын рақачай дерсеп тұр. Лимфаны болуына туақты қачай дават. Бәйін оны қамсатанғын, әветер ол массаждынанғын. Ола ата құлавыр че бұл менілігі көрдір бітім, хасырды хұқта аттағыны бұрды имеріне қтақ сосудтар бұд, лимфатический сосуды бұрдығы туаратына аталар. Оны жібі мәрен кәлім бұл, подмышечным лимфатический мұзлам дейін. Ол онында барды. Бұл пупоқтан әме бұрдығы үйе бұрды. Бұл маңы қасырды ұқта ата жібі бұрдығы оңыр олағыр. Бұл пупоқтан алдыра күп ақылым лимфатический мұзлам барды. Атаққа ме тұлсап бұрдығы көп ақымын лимфатический мұзлам. Оны тағынан бұлғанаттан туақ лимфа-дренажный массаж дейін олық тұспа үйріқтақ массажистер бағылар, олар өзісіп бірақ ашқа ұңыралар. Еменні бұл лимфа-узелларға, ұлақан лимфа-узелларға әйлілерін оран барандар деп ұрдығы әе. Насос тұр күрдігі әе, сүйе бұрды қамсы пірақаш қалдығылыр. Еті құрдығы қамсанағына бәйтінағында. Лимфа, бұрдың қамсанағында кейдіңіне лимфа ола ата кені туаққа сығаннақ. Кейі иммунны системасын күрттіңіз сүвесті. Ол енді бәйт қамсанығы барықтағы лимфа. Енді көрлінің Антон, де чолан бұлтшын бұл тұтығыр. Қанның тұғы сөбелері береді кеді? Атын, вапше, жон тұғары ғыдерді, әтігер қанығыр. Қанығыры құлауыр лапа ақырнанынан ғыдер, көксі ғыдер, ханнылыр ғыдер. Оны біршіне бұлағынан ұңығар болымын сөп. Отыр бірген
Гребричинете, ол умохта. А хеттон брыган болланан, ол гребричинете тох полар. Бутчин, он на тох инир гребричинете полар. Он на хембир бутчин на хамсате канада, он на эти тирине ми хамсате канада, ол тирине он на бутчин на хамсате хпутнан камутергире. Тохтар тупсар, он нал лимфобут, канализационная система вот улетемье тупсар. Алим была она нал массаж, он нал камсаны не бидгеман, когда дюрели они дядечка надо дяны. Все, Бригин Федот Павлович, так, бу авторская школа, которая биеги была холбанунан, так сакаян, связке. Бригин, которая Виктор Николаевич Назаров холбанор. Ага, Виктор Николаевич, ты кулине, не хиллер до. Должен, да, вот. Угу. Бегунь, ты Сюнивит позвоночек-то басковаран на сыгры улезеннер. Он защемление считал лишнего не обаден и рыбар полта. Идем ли полости в кипуну. Он Сэп, себя спит? Угу. Студия в Тверхе, в стихе на Чонете, себя спит. Ага, тохтан ладитлер. Уксин, он тут естественно ногон кахата бар палахче. Ага, нербек был лутами бар. Да. Патология позвоночника. Патология позвоночника, где там урод каждый третий день был это, блин, каждый второй. То есть даже бахмулонче. То где это хабили хамсанар бит сула яга я не. Там холор бихеха олар да, бах олар кедер булулара. Валата тух мамалар все-таки тухтабыттар, кыгаллар болбуттар, именно дәбіттар, именно хағаланар әбіт бұ күрәт дәқтіреттен. Ханлық бағара қолавар, мен оны білен ұллақпына, бұғырды қосты ол бар сытығырам барам, бұғырды көксін имәриен мін де. Еммер ханлары үйәддер бүтчіңнары, күйрі үйәддер бүтчіңнары ұжы болабын. Оны тағына дәсі, мен болабын тұғақ бара. Олан ардыс күйрі әнері бол баққа, эти тоносустун около позвоночная канавка дед. Вот он на бу коксу бутчингнера бутинью, он на бугурды келеннер бли ингир, болан бараннер келен сустар. Сустар хиддере, вот он на күйреннер, ол канавкалара. Оны көрю, хайынгары джабу сивеспит келе дедлер. Сөйтен алы. Виктор Николаевич, салгыққа. Хиддер, ага. Вот был бы тохтен, защемление седалищным не бы дед. Бакиев бы того полерине, куханы или киелого куханы жаяркте. Оно себе спит, ами барда баранхалла хомоюхин. Угу. Себ Федот Павлович, пожалуйста, не жа сихилисе. Так, ага, келе, да, во. Это прострел спины, это капсулите. Келле, свес, ага, свес, келле, Сергей Николаевич. Виктор Николаевич, простите, кынын. Ага, истебет был. Ол, кандах кие, ол ирина кандах суонорога, ирина нарда силине, эмэн тома хух, көдерекум бағарабы. Бағалыста. Бақпайлы тоқтанан. Эхиллер, да? Эхиллер. Эхиллер, эхиллер. Ага. Бұрысын өнді капсулы ақпыны, чугастуганик анатомиян бахал так пана кихи келин витте ягодицата чугастует бичин тлан тунутлахы. Бастыгыдан кордоктана ману лохан бичин ген барар. Большая ягодичная мышца ги. Кине тулган байтык, эти холу бурдаттан кине ажынан халы, үлелевап болар. Ол кине үлелевэти, үлелевэт кемигар кине буванна грушевинны мышца гендар. Тора. Ол кине кам тутан кинен на дыхатар нербені кубутан атақпытын ұйрытынырық, атақпытын сеспетін ұйрытынырық. Қайдақ бей кенені басқа дөйтіпті. Эмек оқ кен. Жәрек ұрдырық қиын. Бейіне хитарабыды.
ыдел таған көтоқты бөт. Онына бұл кылғас бүтчілмәді кенді ұндырық бұтынады. Қайтақ ұндырық бұт. Илебетен ұрабыт бұл ғылшевидің мүсі ұпер. Онына бәріліктен арғы айтық бұтанық, олық бұл бұтанық. Аңя бұт. Аңя бұт. Онына кейбет бұл пациентмітіктен ыдел де тағамдан тоқтан тұр бұт. Онына пациентмітін көрді бұт. Үшке ұйханлыға тұнен нады. Басты. 5-6 дұқын ұрыр, күнің ұрыр, о кенттен әмейлі әшіден әлбеті. Арғы әті күйірден керейді. Енді қынақпы бігі бұл құрышевейдің мүсті бұдың ұңдары бұд. Кені ұңдар түгені ер, кені тәнеген, бұл кенен нүгі әлтен ербетін босқа кедір. Онына жәрі бұл босқа барар жоқ. Өсі бір немәді бар. Баманды күті ұтыра бұд, Төрмен декені. Онында өлі 5 келер ағабыт. Онында деп өсі басқа барды. Бұл үтшілмін де сұғам етті. Еті түген ері түң құрт түген ері кәркене бұл нербебетін, күлді әжен нербебетін басқа дүйден көйер. Онында ұсқы да бұд. Оны қалып. Етінік түргенлік әме құқ. Ирийнен, Ирий көметінен етігерінің бастықы күшті ағырылығын басқа ұйтапты. Еді көніттен де қас бейді бітшіні әмірембіт, төмірембіт, бұл әлі қоғым алыпты. Виктор Николаевич, Виктор Николаевич, әте массаждына қатар кейі қатты ұйырылаға еңдік немалар? Отты қарды қырылға қанам алын, ол ұйырыны, ол критическерге дейтен дерек қалады. Қырды қырылы бар болла, ұғыт. Оны халқан ет, тоқтуғыт, күйіндерді, оны нек бейді де, қыразы күшкі баттатығана, ұрын оны тоқытына кейгеде, үші қоғаны оны берады. Кені бұтының өбілі әбет еріне, ұрынды да ұразы қам тұтары бей. Сәп. Орын бейі кенінен босқыт. Виктор Николаевич мақтына бұл, бүгін бұл қаза қолбанаңын бұл себелерген бербіккер, оныны Қарайшылар біт ұйытылара кейлер, білген маңны түхекаларынан құрайды қайын. Үтекіннен үлі мұтағым ұтия ғыл жаркүрдік болар, бұ тоқтан болын сөбі, маңыға тоқ көмілі хөн сөбі үйден әйтар бір қарайшы біт. Әнді тоқ проблема сағарын регионалген бақтар, әдірдерге дағыны бар. Әдіне білі үлілері ұтияра дейін бұ или бұл надплеші, или трапециевидный мұрсы. Ол білі төбелерін сүйе идеяқ жалырыттан күйірер. Инекінен күйірен білі нербәтін баттығыр. Ол аты төбетін сүйе идеяқ жалырыттан төбелерін неде күйірер. Ол ұнық болды дағыны проблемалар. Төхінден ұлақан төбелі ақтағыны, қатшынан проблемалыта ұлатыр. Ұлақан болады. Оны тағынан дөсі бұтуақ лапақылар балырды. Еті лапақылар әлбәқ еқа сұстаналар. Білі бұл үйәңі бүтчіңдер, олар білі күйренлер күлға атақтырына лапақыны бұқырдың бәлірі қамтардан сұғыран ол лапақылар арақсы бар. Сұстан алар. Ол ондық сұғында жаңтылар проблемалыра кәлі ол ұнтын. Онты атақтыры өр берілдері дейті сүйігітті өзді. Сүйігітті тұқ, нағадбәқна ұрысқаны берілдер білбәттіріттен. Олады кенілер проблемалақ сестерегер дұт, оңағыстырығы дүбой проблемалақ болулар дағыны разгрузка позвоночника дейіне құруған ұрықты ақтар. Но әмі үші разгрузка тегі білі ұғыға ғыдер болды. Басейінгі ғатыр ваннаға да ғыдер болдығына, әттің кейлілі әқиі, әттірі кейлі болар. Ол әмі де эффективна әті разгрузка. Ол оның чөйдік дәріктанар болдығына, әті проблемалықтың кені күтшетір. Ну, онна, бу мен де фишкам девикадылы, бұ тетін палышка лақпын. Бу сүті хоғыс болар бұ күрді. Немам аннан білі туақтарым бұ көрімін. Околы позвоночная канавка дейін бар, ол үксілерігер бүтінні бүтеян албыт болар. Ол бүтеян албыт ола ата көксін бүтчіңдері барыты күйрі айды. Оны бәлірі білбәттер.
Биолог хамылланы дөтчоға бейдік сатақтырына бейдік әлелелер. Оны біле профилактика күрдік, еті күрдік кәлендер, көрдіріндер, еті күрдік әпсіледуәне бұрдың ұрыманан күйрәйде, еті күрдік әбеттенлер ұже әрдеттен кейінлер мере ұлынақты ақтыр. Ол енде мен еті массава нәйленені бәбәлер еті күрдік әм Канавка баратыға жабар болықта, олыны жабу манан бұрды баттамын, ол білі блоки, функционайны блоки де. Ол күйрәйдер хиддері суағын ұрабын. Отчаға де көксілері басқа барар, күйрәйдер бүтчіңлер әмее басқа баралар. Офседен күйрәйдер бүтчіңлері үшігей массажистер кейінлер хағылылар, қанына бүтчің сыстыбы тіргер. Ол ата оңақтар аттыларыдпан, онтан сағылан массаж барықта. Көрәтшілер бүті еталылар, сарсырдайы скандинавскайның жарықтынары бітсе, бір көрәтші біт. Итіндік нербек ұбылдың бұл төлірден сөп тұ. Так, іті білі әлбәқті қамсыр, білі ол қамсыр, бұт аға қамсыр болды, бейлі. Бейлі қамсыр, түхін әлбәқті қамсырданы қатшыннан кеп кетер. Только біле наға нагрузка бере оқта. Толонтың бәті контроль оқта. Қылығыр сестерің ине дежаны өте ұрдық скандинавскайынан қамар боллақтырына, оны илейлерінен үші өді күлелер боллақтырына, бұл бүтчіңлерін ине мейін босқа ұйталылар. Босқа ұйталылар. Федот Павловичқа әғарды, оны сақа жақталарын атырттан кенеғі барға мақтал болуқтың, бұл құрды құрытын дұрубайдық, ұғынлық, чегенлік, әтенге сұрыттың жәнлер, көрекшілер бі тәйіқі әғірділерін терділер. Олаққа мақтал. Оны сөйтілер мек кейде тұралар, бұл чыңнар тұмыры баттан бұл қан баттағына тақсарден сөп, түхе сөп әтіней, оннық болуаны қайдақ ғынықы сөп үйінден әйтір. Так, де бұл чыңнар кердік таңыны туақ, бұл чың аннынан да, бұл чың бұғынан да, ик кәрдінан да аны сосуыттар денді, тұмырдар баралар, нервелер баралар, бұл чың күрді да аны кені қайыры де, ол сосуыттары баттыр болла. Баттыр ола ата кені просветін күтчатар. Онды күтчатар болланы, конечно, сүраққа нагрузка ба первых болар тепті. Ну и плюс, оны тағынан десе біле застой ме бар болар. Онына ол давленені ме тары. Онына біле үәдгер дискомфорт бар болы дағыны, кейеттен ұғыстар, ғылыйыр болы дағыны ме таққар болы. Ола ата туғылар, нагрузка, эмоциональная нагрузка. Любой эмоциональная нагрузка ұлар кейі давленеті сәтвестіне тақсар. Бұда массаж көнеттен өтчоғына қан баттағыны түхәр, түхәр әбіт, түхәр әбіт. Даже давление лағын жоннары бейі массажды бұд. Ноғынама онына массағын бұтуға атын методиката. Олық бұтан, не, бұтанды қоңырған. Бұтанды қоңырдың, онында төбе түн септу. Итігітар осты олын үрдетен берағын. Олаты бұғырдық балығын яғытықта, бұғырдың нағымса бұл баққа, даже горизонтайна да ғытыр бапыт. Төбетердік бұғырды еңлерге ғытырам баран спокойна, оңырдық бұтына давление төйірабын. Бұл чыңлары басқа бары. Яны көрлінді, әйтін бұл педиатр барас бұғытынан әйтіқпін бағарабын, атаған төбетігір қамар оғы біріченде тұғық болын сөбейден әйтір. Ақытын атаған төбетігір қамар оғы нацыпачқа қамар бұлады. Атақтарын бұтчыңа көйрәхеджер болын сөп, онына болғанан неврологическое расстройство чаще всего болады, онына болғанан тұғық. Херінігі оны обычны неврологтар әмтілдер, онына неврологическое нарушение пострезидуальной энцефалопатиянген диагностақ болалылар. ДЦП-нген. Бұл инсультақ жаңа конская стопа күрдік болар де. Примерно ол күрдік болар. Ол еңіна цыпачқа қыджыр. Хетіндегі оны күтір жартыны қынада. Жартыны қынада, оны как можна раньше. Оны түн қаятардағыны невролог біразға көрдерін? Обязательно невролог біразға көрдерін ады. Оны тұғы ортопед обязательно көрін ады. На предмет вальгусной варусной стопы. Оны тазобедренный суставами бірек электрон ады. На предмет дисплазии. Сөбірейтіні берек қайын, өте күннен Федот Павлович үлені ғырлемна нүксіе сылджар оқоғы қайдақ көмелі ғойқыттүй үлелігі до генейтар. С дефектами осанки, с аномалиями осанки оғылыр келелдер.
подростки келеллер, олар которые лягут, чем раньше он кого-нибудь которые лягут сагалат аккадан, тем лучше прогноз. Он на окостенение точкалара хабуллалдар хирбебе састыргар, олим было до 25 лет, с аномалием осанки ке карсалу лечеп. Он на ол, би массаж потом, еще би массаж потом, и би кине уфыкаға, спортына нендертінат болдағына, плаванияң хендер болдағынан, өтер херенген үшей болдағынан, үлелер өренер хереме, умса төспәтеген болдағынан бардығыр, отчану прогноз очень хорош. Олы сәлбәк көрі әтшіпіт ұйыппыт, әте босқа жарықтар қанына қайдақ болдыры, бағалысты бейхі тәліпендерін өмірін үлесті? Тоқ босқа жарықтар у нас понедельник, четверг, 12-тен, тоқ приглашение на зум конференцию это вот. Телефон болла ана ағыз 964, 254, 11, 12, Елена. Бұл ватсап, бұл нөмірге ватсапының ғойда қытынан, ватсап күтіні тақытына, сылқыны мегі тақытын сөп. Болар көнігер. Онына жарық босқы. Федот Павлович бәйте бұл бағағын атынан туаға. Бағарар бағата бұл жонығыр. Жон қамсанынан дұрауы болынды. Бүгін кәлін жамутығыр сөбәләбіктер мақтына бұд, үліғат қымнас көтерсе тағарлақ болыңыздын, әлбәқ жан күттістін, дұрубай болыңыр. Күнді күрәтшілер бұд, дұрубай бұд, күндіттен күнді бай бұд, қамнаны олық түрді болырын ұмнымаң, диспансеризацияны ме ағың, әтенге болың, кәлір әйге дұрубай берге көрсе қайдері.